Ku lwa ku sungule edorobeni ra vuxa bya DRC ra Bunagana hi Sonto ni Nhlekani. Muvulavuleri wa mavuthu ya Congo u vule leswaku va kote ku tirhana na marhavela ya M23 naswona va dlaya swirho swa vona swo hlaya. Kambe valweli va timfanelo eBunagana va vula leswaku doroba ra vona ri tekiwile hi marhavela. Doroba leri a ku ri rin'wana ra mitsindza ya marhavela ya M23 hi 2010 loko va lwisana na tiko evuxa bya tiko. Mfumo wa DRC wu hehla masocha ya Rwanda hi ku seketela mihlaselo ya M23, kambe Rwanda va bakinyele etlhelo swihehlo leswi. Ntlawa wa marhavela wa M23 wu tale hi rixaka ra vanhu ra Vatutsi lava tshamaka exifundzha xa le vuxa bya DRC xa North Kivu. Va hehla mfumo wa DRC hi ku tsandzeka ku xixima ntwanano wa kurhula lowu nga sayiniwa hi 2013. Rwanda va hehla mavuthu ya DRC hi ku tirhisana kun'we na valwisamfumo va rixaka ra Mahutu lowu tivekaka hi Democratic Forces for Liberation of Congo, FDLR. Valwi va FDLR va hehliwa hi ku dlaya rixaka ra Vatutsi hi nkarhi wa ku dlawa ka vanhu vo tala eRwanda hi 1994. Vahlangano wa tixaka UN va vule leswaku loku nga sungula ku sinsima 25 wa magidi wa vanhu ku baleka makaya ya vona.